Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Dua tale na gauna ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Na Vakadromusiga na yakavi ni siga Tusiti nikua. Donu vinaka. Dua tale na macawa vou ni qaravi tavi sa vakarau mai cava tu ena siga nikua. Drau bula vinaka na veiwekani. Bula vinaka. Bula vinaka Mikaele Qalo, bula, bula Demesi Kakai. Sa bula vinaka Paula Nabuta. Keitou na bula vinaka. O Tamadralevu. Keda rua bula vei cei? E, sa da vakabula tiko mada vei ira na dau sema voli mai ena veiyakavi. Right. Loma ni basi, na taxi, na minibus, lori vakaitaukei. Golegole tiko qori e vale. Ni sa bula, ni kidavaki tiko na wase tiko qo na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabibi vei ira na dau live tu mai, e. Right. Era dau taleitaka tu na share-taka na program. Na like-taka, na react-taka, na heart-taka. Keitou vakavinavinaka tiko vei kemuni kece sara. Na arrow-taka. Na arrow-taka. Na arrow-taka. A sara ga, a sara ga. Io, keitou vakabula tiko yani vei kemuni. Na da vakavinavinaka tale ga na veitokoni vinaka ni Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena vuku ni nodra veitokoni tiko vei keda ena kena mai saravi rawa tiko na porokaramu vakarautaki. Na vakabula tiko na loma ni basi na JM 229. Io, right. Io. Kele mada. Vei Roko Niki. O iko sa oca. Io, kevaka iko vodo tiko ena loma ni basi ya, na sese. O na rai na iloilo, iko na raici Roko Niki ni dredre tiko na gauna sara ga qo. Au nanuma ni rai na iloilo, sa raica na number plate. Alright. Vakabula tiko yani vei Roko Niki, vaka tale ga kina vei Abo, na basi ni Wailoku. Io. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Sega, Abo, Atu. Oi, o Atu, Atu. Raica, kakua ni vakabula tiko na, na qarauna kele kele basi. O Abu qori vakasamataka. Io, io. O Abu qori. O tamai Abu tu qo. O Abu qori, kila ko na, drau vakasamataka na gauna ni sara katuni na nodatou gauna o Aladdin. Right, right, right. Na nona maqe o Abu. Oi. Io. Ko na bale, sa tu tale tu e loma ni basi. Ko na maqe ni Abu ya ko vakavuna na nomudrau sa rui, vaka au sa waraki kemudrau tiko mai na 5 na kaloko. Veimama ni 5 me tou sa mai vavarau tiko ena noda tu qo. Sa balavu na nomudrau, drau tu mai vei? Vosota, keirau bose tiko mai vata kei tamai Abu o Satia. Ia, na vakanuinui vinaka yani ena nomuni macawa qo, rau na veiwekani qo. Rau sa dau, rau se gole sara mai na mataka lailai. Ia. Me rau mai vakacabe siga, rau cegu ga vakalailai, rau sa mai bose tale tiko ena vuku ni sotasota ni qito ni Drua. Io. Ena macawa qo. Ena veiwekani, e vakananamaki tiko yani ena vuku ni sotasota ni Super Rugby. Io. Ka vakayacori tiko mai Lautoka, keirau na tiko kina na veiwekani qo. Sa dina. O Drua, keirau veisureti tiko na veiwekani, rogoca. Vakacava o Drua? O Drua, io, dina ni ra lusi ena vanua tani. Io. Right. Ni ra dau tiko ena noda vanua. Donu vinaka. Na nomuni support, na yalo ni veitokoni. Io. Ena boost-taka cake, ena vukea vakalevu na nodra cici ena loma ni rara. Right. Nodra tabaka na sikoa. Donu vinaka. Na kena caqeti curu na caqe. Baleta cava? Io. Ra remi vaqo i Tavoi. O keda vata ga eda tiko vata. Oh, donu vinaka, donu vinaka. Voli tikite, gole. Na veitokoni. Voli tikite, gole. Na veitokoni mai Lautoka, vaka ga kina na kena vakayacori e Suva. Tamani oso. E duatani sara. Duatani. E, ra vakaraitaka tiko na dau kacikacivaki se na commentator, e? Ni duatani duadua. Vakadua. Na vakarau ni sara qito e tiko na noda vanua. Kena vavalagi, cava tu na commentator? The never coming upcoming skills from Korovou Tailevu. Io, ko qo sa, io, keitou veisureti. Koya gole mai na mataka lailai. Io. Mai complain-taka tiko na uluna sa tekivu milamila. Tamai Abu. Io. Ai, na wawa qori. Io. Au diva tu mada kevaka me vakatara ratou na kena iveta e cake. Io. Me lai qaravi mada na qito e Vabi, e Korovou. Io. E cava e Korovou? Sega, au kaya e Korovou se lai caka na vei keitou. Io. Se lai caka na veitaudaku ni. O, vakadua. Duatani. E sa qai bau duatani sara. E lusi na Fiji Rugby Union, e sega ni saumi na curucuru. Na veitokoni, io, io. Kena ikarua, o nanuma ga de saumi tu na beka e vunikau na tamata era lili tu. Vakadua. Io. Au na ka ga au leqataka kina ni na lai qito rua na timi dua lako mai tai, dua vata kei Drua qo. Io. Sa na sega ni dua e sarasara, sa bulumakau era. Sa bulumakau era. Baleta ni bela, ni bela. Kevaka qai lai caka ni vei keitou, e sega. Ni caka mada ga na club game ni Netherlands, alright. Io. Koya $2. Oso na rara, wara sega. Wara na, wara na. Io, wara ni vinaka. Macawa qo, na vuku ni sara qito ni gole yani vakalevulevu, e? Io. E soli tale tiko na tikite na Viti FM? Io, na Viti FM, siko, right, na Viti FM Facebook page, right, siko na taro, vakilakila mai na taro ya. Io. O na rawa ni dua vei ira. Io. Na milioni ka milioni ka udolu na lewe Viti. Io. O na rawa ni tiko ena siga oya. E, na macawa sara ga qo na siga Vakaraubuka se Vakarauwai? Vakarauwai. Vakarauwai sara ga qo, na yakavi. Vakarauwai. Right, vakanuinui vinaka tu yani, levu era sa rabaci plan tiko qo. Vakadua. Levu mada ga era taro tiko mai na Viti FM Facebook page. Io. Dou solia na tikite, au sa vaqo, iro ga ena Viti FM Facebook page. O, drau kila vica na kaloko na tekivutaki na qito? Sivi na 2 ena 5 na miniti. Katakata sara tu ga na siga. Vakadua. Eratou complain taka na matatimi ni Crusaders. Io. Ei, na icumu kei na katakata ni siga keitou sa vakila sara ga. Sa. Ia. Io. Siga Vakarauwai qo, ya. Oti toka beka na 3 se vica na kaloko tekivu yani na nodrau qito kei Crusaders. Io. Qo sa toso mai. Toso mai. Ena gauna sara ga e tu donu kina o Adi Matanisiga. Io. Caka kina veiraravu i qo. Ia, ratou tukuna tiko na tabana ni draki ni na taubina uca. Ei, kakua, kerekere mo kua. Maroroya, maroroya nomu iviu, rauca. Maroroya nomu iviu. Da tiko ga na ulutaga ni drua, au raici Eroni Sau qita tiko mo sledgehammer. Right. Oi, tu ga de tu na koro. Tu mai vei qo ra mai kele ra dua. Io, io. Au vakasamataka sara na gauna basika cake mai kina o sledgehammer, o Eroni Sau, e nona kotikoti. Right. Right. Ena IRB Sevens. Io. Qai rau vakamurimuri ena nona ikotikoti dua na tavalequ qai Newtown. Io. Na yacana o Raymond. Oi, o Raymond. Ko gone vei Moji. Oi, oi. Sa mani vakamurimuri ga koya, ka koya, au mu lako mada mo lai vica ga na tavai vale dani. Raymond Sau. Io, vakasamataka, ko koto tiko ni kona me na so ni gunu. Right. Sa lako na voli joke, lako na voli tavai, sa i lakolako. Sa tatara vaqo o koya na nona taga. Io. Sa sega na so ni taxi. Ui, sa lala. Sa mate kele qo. Right. A mani curu sara ni tuba o koya, taro taxi. Taxi vakadinadina. Qai toso tiko na momo draiva ni taxi qo, sa raica ga na ikotikoti. This is Eroni Sau. Eroni Sau, io, io. This is Eroni Sau. This is Eroni Sau. IRB Sevens. Io. Main player. Today free. Vodo. Right. So sa kele sara ni matana sa vodo sara. A vodo tiko, bula vinaka sa. Sa mani pretend sara tu na tavalequ qo ni Eroni Sau, baleta ni cava? Warai tiko na, sa lala tiko na taga. Sa lala tiko na taga. Can we take a selfie? Can we take a selfie? Sa nanuma sara tiko ga taxi driver ni na sobu qo, sega ga ni so ni taxi. Extra. Extra. Oh. Baleta ni ra tamata rogo tu. So tale na tip. Qo sega ni kila o tavalequ qo. Io. Sa voleka sara tu ga ni yasayasa, e ka ni rarawa na veiwekani. Io. Ni sobu o tavalequ qo. Io. Qai vuki mai vei koya, qai vaqo vei koya, "Forgive me. I'm not Eroni Sau, io, but I can run like Eroni Sau." Se run tu. Drau qai drau vaka na so ni taxi. Io, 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 io. Io. Kako, "I'm sorry. Io, forgive me. Forgive me. I'm not Eroni Sau. I am not Eroni Sau. Io. I have no taxi fare. Io. But I can run like Eroni Sau." Ia na vavavuni, kevaka o na gole i taoni, right, lako i vei se lako i vei, nanuma. Me dua mada ga na $10 me so nomu taxi. Ke ka $2 mada ga me nomu van. Kakua ni o lai va fake, fake tiko vaya. Io, io, io. Dua na qai vakai tavale ya. Io, cici. Sorry. Io. I am not Eroni Sau, but I can run like Eroni Sau. Lawa drugo. Dua mada na cegu lekaleka. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu sara Bakers Fresh Breakfast Crackers.